Jadi sebenarnya keberadaan bini pertama dan bini kedua itu saling melengkapi, saling sempurna menyempurnakan. Kekurangan bini kedua disempurnakan bini pertama, kekurangan bini pertama disempurnakan bini kedua, saling menyempurnakan. Toh kenapa kalian tidak mau? Apa jar? Apa jar manyahuti tadi jar? Ha? Kada tapi jelas nah. Kanapa, Bo? Oh, nyaman di lakiannya, sakit di biniannya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidil ansar litadzkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa dzikral hauliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani min ahlil abrar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar wa ala alihil athhar wa ashabihil akhyar wa jami'i man ittaba'ahu bi ihsanin ila daril qarar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Yunus dan guru-guru yang lain, tutuha-tutuha masyarakat yang ulun hormati, tokoh-tokoh, para pejabat pemerintah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Wakil Wali Kota Banjarmasin yang sudah tidak asing lagi bagi ulun pribadi karena beliau lawas hidup di Tabalong, lawas badiam di Tanjung. Terakhir mungkin beliau tugas sebagai kepala PU ya, Pak, ya. Terakhir beliau sebagai kepala PU di Dinas PU Kabupaten Tabalong, dan terakhir banar batamuan lawan ulun pas kuliah subuh Ramadan pembukaan di Sungai Rukam Kalua. Sidin membukanya itu terakhir batamuan, hanyar ini tatamu pulang. Nah, berapa tahun kaya itu sudah? Berapa tahun, Pak? Ada itu. 9 tahun. 9 tahun tak pernah berjumpa, baru kali ini berjumpa. Masya Allah, Masjid Al Ansor jadi wasilah pertemuan ulun dengan Pak Arifin. Masya Allah, alhamdulillah. Yang ulun hormati segenap takmir Masjid Al Ansor beserta seluruh para panitia dan relawan acara malam hari ini. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang kita dari tempat ini dan tidak selesai daripada menyaksikan acara ini, melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan dengan berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah kumpulkan kita untuk mengingat sejarah yang mulia yang berkaitan dengan insan yang paling mulia, sejarah Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad Al-Mustafa. Sekaligus kita mengingat akan haul seorang wali yang sangat masyhur. Namanya dikenal tidak hanya di penjuru Kalimantan dan Indonesia, bahkan namanya dikenal sampai ke mancanegara. Al-Arif Billah, Al-Alimul Allamah, Syaikhul Masyayikh fi zamanih, Abu Muhammad Amin Badali, Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan sekali lagi malam hari ini kita mengadakan acara ini jadi wasilah kita dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta ini menjadi wasilah kita masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Napa bunyi mic nah? Cek, cek. Nah, maka berubah. Ayo panitia, bujuri. Cek, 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 cek. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini memang kita sudah berada di malam yang ketiga dari bulan Sya'ban, sesuai dengan keputusan dari tim hisab dan ru'yat bahwa malam Rabu hanyar tanggal 1 Sya'ban. Jadi malam ini malam 3 Sya'ban. Sudah keluar kita daripada bulan Rajab, akan tetapi kita tetap memperingati peringatan Isra Mi'raj tersebut. Kada masalah pang. Kadada masalahnya loko pang takaluar pada bulan Rajab, dah bulih lagi aruhan, siapa manangat. Saya handak saban malam aruhan, akur. Ha. Ya lah, nyaman begantung panci saban malam. Nasi bungkus saja dimakani saban malam. Itu barokah, barokah itu ngarannya. Nang rancak saruan barokah jua, nang diundang-undang ni barokah aja jua berataan, dapat barokah semuaan kaya itu nah. Ya barokah, intinya barokah lah itu, barokah macam-macam kaya itu nah. Sampai ada jua nang artinya nang apa ngarannya, istilahnya tuh model kaya meipik-ipik lah ke kita kaya itu nah. Anu jar, sabulanan Rajab ja banyak banar dapat berkahnya nih jar. Inggih, alhamdulillah. Banyak barokahnya, banyak banar pian, alhamdulillah. Banyak banar kaya itu. Tapi ngarannya orang jadi tuan guru. Ngarannya orang jadi tuan guru leh. Ya kaka itu tuh pang dah. Jadi diipik oleh dangsanak neh. Umalah ja sabulanan bulan Rajab ja, kancang banar kantong jar. Aku mahadangi jakatnya aja jar. Bajakat itu ja ulun paling bagus bulan Ramadan kena. Nah, hadangi Ramadan aja jakatnya. Kada, orang jadi tuan guru tu sudah dilajari haja pang. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai napa? Tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kita didirikan atas tiga. La nas'al, wa la narud, wa la naddakhir. Ini pondasinya. Satu, jadi tuan guru jangan nas'al, jangan maminta-minta. Tamasuk dalam maminta-minta batarif. Itu minta ngarannya. Hakun lah guru ceramah wadah kami, wani piro? Ulun guru ai biasanya ceramah ni bilanya sejam buhannya ai jar 30 juta bayarannya. Itu ngarannya nas'al, minta. Kada boleh kaya itu. Apalagi kita, kita ini produk lokal. Kita ini produk ulama-ulama Banjar, produk ulama yang sanadnya nyambung ke guru-guru nang ada di Banjar. Maka semuanya melarang anak muridnya untuk memasang tarif. Nah, makanya dusta banar tuh, mun ada di medsos dangar Guru Yanur batarif, bahapal. Mahabarakan 50 juta aja sakali ceramah, dusta banar. Larang pada gaji wali kota. 50 juta aja sakali ceramah, dedeh. Bererembang. Pian mun jaka 50 juta sakali ceramah, baapa hakun dua tiga kali ceramah sahari? Bubungulan malapahi awak. Sakali gin ceramah halat sahari, kada usah ceramah, mangitik isuknya pulang ceramah. Dua kali ja ceramah 100 juta, napa apa habaran? Ih, satahun berapa duitnya nang itu? Nah, itu kadada itu, dusta wara. Sampai diikiti buhannya jumlahnya 20 juta aja pulang wahini jar. Kan ada aja tuh fitnahnya nang kaya itu. Terakhir tadi 5 juta aja. Inya ngarannya urang banyak parlu ja, maras jua inya wan urang ja, jadi 5 juta aja jar. Ujar. Nah, pian handak tahu berapa urang mambarii, takuni panitianya. Eta. Eh, panitia berapa manyangui guru? Kan kaya itu. Kami ja panitia 5 juta pang manyangui. Nah, dusta lah jar. Tabalujur banar ai sama. Katuju banar maulah fitnah macam-macam pian. Ya, maklum aja pang manusia wahini ini inya kabanyakan pandir. Muntung kada bapandir, tapi jariji keriting mengetik di media sosial. Nah, itu makanya stop penyebaran berita hoax. Biasakan baca, teliti, jangan langsung menghakimi. Karena Anda bisa melanggar pasal penyebaran berita hoax dan ujaran kebencian. Penjara menunggu Anda. Hati-hati itu, jangan sembarangan. Untung pian tuan gurunya kada maaduakan ke polisi. Bah, jaka tuan guru maaduakan, habis am. Nah, tuh. Jadi pondasi pertama, asal pian tahu dulu, la nas'al. Orang jadi guru tuh kada boleh minta, kada boleh minta, baik meminta bayaran ataupun handak meminta undang. Ini boleh, buhannya aja, aku pang diundang aja. Jangan nang lain nang ngintu aja nang diundang, aku pulang. Jangan, kemurahan. Nah, la nas'al, jangan minta. Nang kedua, rumusnya wala narud, jangan menolak. Mun urang membarii, sambut. Apa susahnya? Urang membarii ikhlas kada? Ikhlas, sambut, buat ranai. Apa susah? Kita kada meminta tapi orang membarii. Nah, itu ngarannya orang paham. Nyalah, lihat kuitan Guru Sakumpul bahari, paham kada sidin wan paguruan anak mangaji? Abah Guru imbah magrib mangaji ka rumah Guru Hasan Pasayangan. Saban tuntung bajamaah magrib ka rumah Guru Hasan Pasayangan, pasti Haji Abdul Ghani manyangui sabotol minyak gas. Tujuannya apa? Meringankan beban si guru nang malajari anak saurang. Ini ngarannya urang paham. Ini ngarannya urang nang mahargai kebaikan orang lain. Hal jazaul ihsani illal ihsan. Kadada balasan kebaikan kecuali baik jua. Urang malajari anak saurang, saurang maringanakan dengan membantu pakai sebotol minyak gas. Karena bahari listrik dada. Nah, coba nang tuha-tuha bahari mangaji, latat hidung. Apa mun nang lampu duduk dihadapi? Paling harat lampu strongking, nang paling nyarak. Amun sudah lampu duduk nang basumbung itu, bah, tahu maka tahu latat tu pang hidung. Mangajinya aja bahija bahari. Bahija orang bahari mangaji bahija, alif di atas, alif di atas barisnya a, ain mati waw badapan barisnya o, a o, dal badapan barisnya du, a u du. Kaya itu orang bahari. Tahu nih nang tuha-tuha. Nang suah maalami ya. Nang era-era kami ini kadada lagi nang kaya itu. Era-era kami sudah a, ba, ta, sudah pakai iqra. Orang bahari ada nang alifan. Wahini kada tapakai lagi, wahini tilawati pulang nang rame. Metode tilawati itu masya Allah banar. Kakanakan langsung bisa mangaji kaya belagu kaya itu. Ban, bin, bun, ban, bin, bun, kayapakah lagunya. Jadi kanakan ni tabiasa belagunya, nyaman mangaji tartil. Mun bahari ngaji iqra, ya a, ba, ta, kaya itu ai. Tu gin banyak nang nyanyuk bahari. Bila mau kada diulang-ulang, kada tapi mau paham. Lalu orang bahari itu bila mangaji rancak disuruh manyalamat, bila naik kena iqra manyalamat gumbili lancar supaya lancar. Kena manyalamat walatih supaya lantih. Kena bila batamat manyalamat lakatan supaya barikit. Kan kaya itu orang bahari, tapaul. Tapaulnya tu orang bahari itu. Dah, kembali ke pembahasan. Wala narud, jangan manolak. Nang terakhir, wala naddakhir, jangan manumpuk. Minta jangan, manolak barian urang jangan. Mun sorang rancak dibarii, jangan ditumpuk. Kaina bila sorang manumpuk, hati bapanyakit, tambah cinta lawan dunia. Jadi dimapa? Jangan ditumpuk, dibagi-bagi. Nah, sambil sorang handak mamakan, makan ha. Tapi dibagi-bagi. Kena di masjid berapa, di pondok berapa, membarii sopir, membari asisten, membari ajudan, membari khodam, membari orang-orang tu di tangah jalan sing banyakan tangah malam bajualan. Borong dagangannya. Ada nang bajual gulali tangah malam, borong samuaan. Kada tamakan guru ai ja, belajar sesekali membeli walaupun Anda tidak perlu. Amalan orang wali itu bisa kaya itu pian. Membeli walaupun tidak perlu. Sidin manukari lantaran maras lawan urang nang bajualan. Dan itu diamalkan oleh Al-Arif Billah Al-Habib Husain Brani Probolinggo. Brani Kulon Probolinggo, Habib Husain Al-Hamid, itu Al-Hamid marganya. Sahabat akrab Habib Soleh Tanggul. Itu haulnya biasanya bulan Safar. Beliau tu orangnya berhati bersih, bagawi kada tapi talihat, tapi wani saban subuh turun ka pasar, bila pasar sayur handak tutup, hanyar sidin turun. Maapa? Mahabisakan barangan, barang dagangan bubuhan pedagang sayur. Sapasaran diborong sidin. Sapasaran burung sidin, padahal sidin orangnya kada tapi kelihatan begawi, wani memborong barataan. Singkat cerita, siapapun nang bedagang di wilayah parak sidin kada pernah kada habis karena diborong oleh sidin sayurnya barataan. Amalan orang wali, padahal sidin parlu lah sayur nitu? Kada parlu, tapi sidin bagi-bagi kena ke orang, imbah diborong sidin, sadakahakan sidin ke orang. Itu amalan sidin, Habib Husin Berani. Pian ziarah aja ke Berani Kulon situ, pian dapati makom karomat yang masya Allah. Orangnya lagi hidup kaya itu di antara amalan sidin. Nah, membeli walaupun tidak perlu. Nah, itu sidin amalannya. Coba pian isuk turun jua ke pasar sayur jam 9 atau jam 10. Cek di situ, nah mana dagangan kada habis, borong habisakan. Apalagi ampun nini-nini nang tuha, borong, himung sidin. Kaya itu, pedagang-pedagang kecil itu hujungannya gin kecil jua. Pian memborong, himungnya luar biasa orang. Pas hati orang himung nintu nah, himung hatinya, doakannya pian lawan Allah Ta'ala, kabul banar. Mudahan ji ai ikam tambah sugih, mati husnul khatimah, kaina panjang umur, sehat afiat. Maka orang susah tu bila didoakan pian panjang, bila dihimungi panjang doanya. Han, sampai ada nang tapalatik lagi, mudahan bini betambah pulang jar. Maka lawan bini ke pasar, merangut bini di higa. Ya, binian ni paling anti dah bila tadangar urusan bebini, paling anti deh inya. Ya lah, Bo. Ya apa, Bo, akur aja kah mun kami kawin lagi? Bo, akur kah mun kami kawin lagi? Hah, ada. Amun lalakian ni nyata ai akur. Takuni ja, akur kada kita ni kawin? Han. Han, Bo, lakian akur, Bo ai. Lihati deh laki siapa nang paling nyaring beucap akur tadi. Ibu-ibu akur lah mun kami kawin lagi? Han, ada lah. Nya paling anti dah urusan nang kaya itu tuh. Unda haja kah hakun bapikir, Bu ai, dunia ni parak dah kiamat, apalagi dipala-palarakan. Mun kada wahini, wayah apa lagi manggawi? Tampulu, tampulu hidup di sini am, nah handak mahimungi laki itu. Oh, Bu, dibuka, Bu ai, hati itu. Hati dibuka, pikiran ditanangakan. Jangan ego, ego tuh dibuang jauh-jauh. Pahami keadaan laki, laki tuh himung mun dibiniakan. Bu, setuju aja kah, Bu? Ibu-ibu di luar setuju? Nah, dadah-dadah inya ka kamera, dada aja. Ya Allah, kada kawa ai, dasar orang pangarasan kaya itu tuh pang. Sudah rancak ulun mamadahi, jar ulun, coba bayangkan pian tuh nah di rumah laki pian babini ampat. Saikung bamasak, saikung batatapas, saikung manyapui rumah, saikung malap lantai. Sakali hadap tuntung gawian. Tidak maukah ibu-ibu diringankan bebannya di dalam rumah? Tidak maukah, Bu, diringankan beban dalam rumah? Kaya apa? Inya hakun barat sorangan asal laki jangan bebini. Han, kaya itu bibinian nih. Nasib. Buhan pian tuh, Bu ai, sebenarnya mementingkan ego. Pian itu mementingkan ego pian sorangan. Pian tidak memahami bagaimana keadaan hati kami. Kami ini bisi beban, Bu ai. Pian kada paham-paham lawan kami. Dikira kami ini nyaman tarus lah hidup di luar sana. Banyak beban tahu kah, jadi kami perlu refreshing, perlu hiburan kaya itu nah. Nang paling bisa menghibur kami itu ya pasangan nang halal. Itu. Wah, jarnya bini, aku ni pang kada cukup kah menghibur pian. Ada sesuatu yang mungkin pian tidak bisa, hanya bisa dilakukan oleh orang lain. Jadi sebenarnya keberadaan bini pertama dan bini kedua itu saling melengkapi, saling sempurna menyempurnakan. Kekurangan bini kedua disempurnakan bini pertama, kekurangan bini pertama disempurnakan bini kedua. Saling menyempurnakan. Toh kenapa kalian tidak mau? Apa jar? Apa jar manyahuti tadi jar? Ha? Kada tapi jelas nah. Kanapa, Bu? Oh, nyaman di lakiannya, sakit di biniannya. Oh, sakit itu, Bu ai, lantaran disebabkan tidak terbiasa. Memang awal-awal itu harus terpaksa, tapi lama-lama dijalani akhirnya jadi terbiasa. Insya Allah kalau ibu mau menjalani, ibu akan terbiasa dengan suasana itu. Ayolah, Bu, ayo kita mencoba sama-sama. Ya Allah. Akur kah, Bu? Menyaring kadanya. Ya Allah, ya Rabbi, ya. Ulun, Bu ai, labih pada sebulan dah mensosialisasikan poligami ini ke mana-mana. Di mana-mana ulun sampaikan, terutama kepada ibu-ibu ulun sampaikan. Kenapa ulun sampaikan? Ulun kada mau masyarakat ini buta masalah poligami. Dan survei yang telah ulun temukan di berbanyak tempat, pada banyak tempat ulun menemukan, setiap ada orang berpoligami pasti dicaci maki di kampung. Ulun kada handak muntung kita ni calungap mencaci maki orang menggawi nang halal. Tuh nang bapacaran satuyuk, nang selingkuh sing banyakan. Kanapa nang orang babini dua nang halal ditumburakan? Kada sucing lalu mainnya. Pokoknya, Bu ai, ulun paling kada terima bila ada orang babini dua disambati. Jadi ulun tampil seperti ini untuk memerangi hal demikian. Karena yang lain menyuarakan ini kada tapi hakun. Jadi tampulu ulun sudah hakun basuara nang kaya ini, tarusakan ai lagi. Kada hari ini sadar binian, kalau kok ada setahun 2 tahun kemudian nang sadar, akhirnya mau membiniakan lakinya. Mudahan, mudahan. Dan ulun baharap lakian nang di sini nah barataan bininya ampat. Ulun baharap. Karena ibu-ibu teh kada tahan lagi baduduk, badiri teh. Kada tahan lagi nya baduduk. Kada nyaman nah, kulang kisar, kulang kisar badirinya. Ada kok maarit bila urusan nang kaya ini nih. Kok maarit nih nya, langsung cuma badiri gitu. Bu, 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 ibu, bu, ibu. Ingati pulang hadis Nabi, nah, ulun rancak banar maulangi ini nah. Mendekati kiamat, yaktsuran nisa wa yaqillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sadikit. Jumlah binian 50, lakian satu. Itu perbandingannya. Ulun kira-kira wayah ini 25 banding satu. Sudah banyak binian pada lakian. Otomatis menurut akal lakiannya kada cukup bagi. Kada cukup bagian karena kebanyakan binian. Oleh karenanya ulun menghimbau kepada ibu. Ulun menghimbau kepada bibinian, janganlah jadi bibini itu handak menang sorangan. Jangan pian bahagia sendirian, bagi kebahagiaan pian kepada teman-teman pian. Jangan bahagia sendiri, Bu. Karena mereka-mereka yang banyak itu mungkin ada nang kada tapakai. Maka inya kada kawa bahagia. Maka justru itu kami mengajak ibu bekerja sama untuk menciptakan kebahagiaan bersama. Ibu setuju? Siap berbagi, Bu? La ilaha illallah. Aduh, hai Allah, kuatnya pendirian bubuhan pian nih. Apa garang, Bu, nang maulah pian tuh paling kada hakun laki pian kawin? Apanya? Hadang, hadang, hadang. Ujar sidin menjawab nih, mewakili suara bibinian. Nabi itu kawin karena wahyu. Bujur, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, la yantiqu wa la yaqulu wa la yaf'alu in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada bapandir, kada bagagawi, melainkan bimbingan wahyu. Bujur, itu Nabi. Tapi jar sidin mun lalakian kawin pasti karena nafsu. Bu, mun kawin kada karena nafsu, kaya apa handak cagat? Justru di antara orang kawin tuh syaratnya ya memang ada tarikan ini, keinginan. Karena manusia ini memang punya nafsu, cuma nafsunya diarahkan ke yang halal. Nafsu kepada yang halal jadinya bapahala, Bu ai. Salah pian kaya itu. Itu alasan pian tidak bisa diterima itu. Karena tidak masuk standarisasi kami. Heeh. Lalakian nih, Bu ai, nafsunya kada sama. Ada orangnya nang pina tinggi nafsunya, ada nang pina sadang, ada nang tarandah. Mun beisi nafsu lalakian tu randah, batuhuk bini manggawil, ya kada hiran-hiran. Itu lakian nafsu randah. Tapi kalau lakian nafsu tinggi, jangankan pian apa-apa, dikit aja udah error otaknya. Nah, justru menanggulangi nang tinggi nafsu ini, Allah Ta'ala tu paham, paham keadaan lalakian, makanya diberi jatah sampai ampat, tapi syaratnya adil. Kan kaya itu, bila kawa adil, silahkan labih pada satu. Mun kada kawa adil, cukup satu haja. Akur lah, Bu, mun satu haja? Hon, bila satu akur. Jadi mun pian madahakan karena nafsu, ujar, memang harus karena nafsu, tapi nafsunya ditujukan ke yang halal, jadinya bapahala, Bu ai. Jakanya bazina, nah tu dosa, tapi ini kan halal. Itu kada masuk alasan itu. Pian cari alasan lain. Ya, apa, Bu? Ada lagi alasan? Ada lagi lah? Ha? Kenapa? Apanya aja? Apanya aja? Baluman apa? Baluman apanya? Apanya nang balum? Balum siap. Justru belum siap ini harus dipersiapkan dari sekarang. Kapan lagi pian siapnya kalau tidak dari sekarang? Itu, makanya ayo kita belajar sama-sama menciptakan kebahagiaan bersama, menyeimbangkan alam ini. Kaya itu. Nah, karena alam kebanyakan binian, jadi otomatis lah sudah kada cukup bagi. Nah, makanya ulun berharap kaya itu, setiap laki-laki ini punya pasangan empat, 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 kaya itu. Udah. Tuh kada ada kisah Isra Mi'rajnya belum. Lah ya, kisah babini dua aja gawian. Apa, Bu? Sudah ada tabuka hati? Kadada. Akur aja kah ngawinakan abahnya? Ya, sudah. Pian kada hakon kah lato-lato tu tabagi? Lato-lato abahnya tu kada hakon tabagi kah? Oh. Ya sudah ai dah. Inggih, kada apa, pian kada handak tu kada, ulun kada maksa kada. Ya sudah dah, dah kita kembali ke pembahasan. Dah ada lalu kisah Isra Mi'rajnya, dah ada belum? Ini berapa menit dah ceramah? Apa rasa tangah jam? Wara nang ngintu-ngintu ai, dah ada hikmahnya nang diambil ngini. Makanya wajar haja pang diprotes urang, dah ada lalu ja isi ceramahnya jar. Ayu ha, inya kada bisa nyimpulkan, jadi kadada. Coba jaka pintar nyimpulakan, dapat ai. Ambil nang baik, tinggal nang buruk, kaya itu urang. Dah, kita masuk ke pembahasan Isra Mi'raj. Al-Habib Umar bin Hafiz menyebut dalam maulid beliau yang berjudul Asy-Syarabut Tahur. Habib Umar itu bisi maulid ada dua. Satu maulid yang dibaca oleh rombongan tadi itu namanya Maulid Ad-Diyaul Lami'. Maulid Habib Umar, karangan Habib Umar yang sangat terkenal, Diyaul Lami', dan ini di Indonesia penyebarannya sangat pesat, pesat dan cepat. Bil khusus yang dibawa alumni-alumni Darul Mustafa, beliau-beliau itu biasanya maulidnya pakai Maulid Diyaul Lami'. Jadi maulidnya itu tadi maulid karangan Habib Umar. Habib Umar ada punya maulid yang satunya namanya Syarabut Tahur. Rawinya cuma empat buting, tapi mencakup seluruh isi kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk di dalamnya, di dalam rawi yang terakhir, Habib Umar menceritakan bagaimana Isra Mi'raj Nabi. Beliau memulai cerita Isra Mi'raj ketika matat Khadijatu ba'da ashrin wa Abu Talibin wajaha ba'da dzaini syada'ida. Asra bihil maula ilal aqsa ala fauqas samawati urujan mufrada. Jawaza sidrata muntaha wa habahu rabbul arsy tamjidan wa izzan auhada. Kata Habib Umar, pada tahun ke-10 setelah beliau jadi nabi, matat Khadijatu ba'da asyrin, sesudah 10 tahun jadi nabi, wafat Siti Khadijah. Wa Abu Talibin, dan Abu Talib pun wafat jua. Yang mana ini menjadi penyebab tahun itu dikenal Amul Huzun, tahun duka cita. Saat di mana Nabi diuji oleh Allah, dua orang yang paling berperan dalam melindungi dakwah Nabi diambil rohnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidah Khadijah dan paman sidin Abu Talib. Dua ini penyandang dakwah yang luar biasa. Satu, Sayyidah Khadijah sebagai seorang wanita yang salehah, yang kaya raya, yang siap menghabiskan hartanya untuk dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rela beliau mengeluarkan habis-habisan hartanya, asal dakwah Nabi itu kada padam. Itu perjuangan Sayyidah Khadijah. Pas tahun ke-10 kenabian, wafat. Ini beliau yang menyandang dana, wafat. Kada lawas setelah Sayyidah Khadijah meninggal, wafat lagi sosok pelindung Nabi Muhammad. Siapa yang melindungi Nabi Muhammad? Mamarina sidin, Abu Talib. Abu Talib itu dangsanak oleh abah sidin. Abu Talib ini orangnya jagau, berpengaruh di tengah-tengah kafir Quraisy. Maka siapa haja nang handak maaaur Nabi kita, Abu Talib angkat bicara. Siapa wani maanui anak kamanakanku, langkahi mayatku. Jadi pelindung sejati. Meninggal tahun itu jua. Maka Nabi ini dalam dakwah, ya Allah. Maka ketika nang badua itu hidup haja, musuh sudah macam-macam. Pas badua itu meninggal dunia, wah, musuh bebas pian. Handak mamacam-macami Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah risiko orang dakwah. Orang dakwah tuh memang kaya itu. Berat. Jangan pian kira dakwah itu semudah membalik telapak tangan. Jangan pian kira. Memang dakwah orang wayahini beda dengan dakwah orang bahari. Orang bahari itu dakwahnya mereka masuk bukan mendakwahi kaum muslimin yang sudah Islam, bukan. Mereka kebanyakannya mengislamkan mereka yang belum Islam. Itu zaman Wali Songo dakwahnya nang kaya itu. Masuk ke satu tempat, ada orang menyembah berhala, dimasuki bubuhan sidin. Kaina orang ni menyembah berhala, kaya apa caranya maulah buhannya mau masuk Islam? Macam-macam ai, lalu orang bahari itu karamat rancak kalihatan. Nang kaya Sunan Kalijaga, baya sidin berdakwah di seputaran situ, masyarakatnya banyak yang menyembah berhala. Habis itu masyarakatnya banyak nang pamalar, banyak nang jadi penipu. Beliau ketika melihat masyarakat miskin tertindas, Sunan Kalijaga memintakan baras lawan juragan baras. Bos, minta pang baras gasan nang miskin nintu nah. Kada gasanku kada, gasan nang miskin ngintu. Kadada, kami kadada bisi baras, ni pasir haja sagudangan nini. Karena bos tadi manyambat pasir, sagudangan dirubah Allah jadi pasir. Nangis bos baras, baras jadi pasir, napa pahabaran? Kada kawa larang lagi jual pasir wan baras, kikira larang baras pada pasir. Pasir tu satrak berapa ada harganya? Mun baras satrak, berapa duitnya? Kada gagampangan. Nangis bos baras. Kenapa aja bingung maka barasku ni jadi pasir? Ujar Sunan Kalijaga, pian kalau tadi menyambat pasir sagudangan. Kalaunya pian jar bisa merubah jadi baras kembali, ambil ha berapa pian handak. Janjilah, jar Sunan Kalijaga, jangan ingkar lah, bilanya ingkar jadi pasir pulang. Siap. Ah, dapat sidin, tok, baubah jadi baras, sakahandak sidin membagi-bagi ke fakir miskin. Katampaian karamat sidin nang kaya itu, banyak orang nang maumpati sidin. Itu bahari kaya itu. Zaman sunan-sunan, sunan nang lain kaya Sunan Bonang. Sunan Bonang itu bila sidin menunjuk buah apa nang ulah orang nang gula habang aja tak hanau. Buah hanau tu bila ditunjuk sidin berubah jadi amas. Kan kaya itu sidin. Karomat-karomat tu kelihatan berataan. Maka orang bahari banyak yang masuk Islam berkat melihat karomat itu. Itu dakwah mereka dulu. Sampai zaman Sunan Kalijaga dakwahnya tu melebur kepada masyarakat. Supaya masyarakat mudah menerima Islam, melebur beliau. Akhirnya beliau pun mengikuti cara berpakaian, pakaian pribumi. Wali-wali nang lain, Sunan Bonang, Sunan Muria, Sunan Ampel, Sunan Kudus, itu pakaiannya semuaan pakaian ulama. Pakaian ulama yang kita kenal bagamis, baimamah. Ini kan pakaian ulama. Pakaian ulama, bila orang memakai itu pasti disambat ulama. Kaya itu nah. Apalagi di Banjar nih, dasar tradisi banar sudah, bila wani babulang tuh berarti orang alim. Kaya itu. Jadi mun kita kada alim bapikir-pikir ai. Handak nang malili-lilit nih, bapikir-pikir. Ulun ada, ulun nih bilanya kada babulang asa ada nang kurang di kapala. Karena mahir kapala balilit, jadi lilit ai sudah. Kaya itu, karena ya memang kaya ini sudah kaya itu nah. Tapi ada sebagian guru kita nang kada mau babulang. Kenapa sidin kada mau babulang? Karena sidin tamimpi Rasulullah. Rasulullah menghadapi anak murid pakai kupiah. Maka sidin pun maajar bakupiah wara, kada mau babulang. Masing-masing guru tu kada mau sama. Guru seikong nang kaya ini ciri khasnya, dan seikong kaya ini ciri khasnya, nang seikong kaya ini ciri khasnya. Masing-masing membawa pribadinya, dan itu jadi ciri khas tersendiri, khazanah keagamaan kita. Kada musti pang kita ukur harus kaya ini pakaian, kada. Kada kaya itu, tu masing-masing babnya lah. Sunan Kalijaga bapakaian sama pribumi, pakai blangkon, pakai baju koko, basarung, batapih, baju koko, pakai blangkon. Supaya napa sidin kaya itu? Nyaman melebur kepada masyarakat. Ibarat masyarakat handak baparak, kada aasaan. Karena sama haja pakaian. Lalu sidin pun pintar dalam dakwah, menarik itu, akhirnya disediakan karena masyarakat katuju bawayang, sidin ahli main wayang. Orang bahari bila masuk wayang, bayarannya berapa keping emas, berapa keping duit bayarannya. Sidin kada, gratis, bayarannya cuma mengucap dua kalimosodo. Kalimosodo bahasa Jawanya. Dua kalimat syahadat. Bila mau bersyahadat, gratis masuk. Biar handak sampai subuh nunggui wayang. Itu bahari. Itu dakwah orang dulu. Tapi beda dengan dakwah ulama-ulama wayah ini. Ulama wayah ini banyak mendakwahi yang sudah Islam. Dan ini sedikit ringan. Taringan sedikit. Tapi wayah ini nang paling berat dakwah di media sosial. Itu nang paling berat. Kalau ulama kada terjun ke media sosial, maka media sosial akan dikuasai oleh mereka-mereka yang ilmunya tidak sesuai dengan ajaran salafus saleh. Sehingga kita ini perang, perang media ini. Mereka punya channel, kita harus punya channel. Itu. Jadi tujuan kita tampil ke media sosial bukan untuk cari kemasyhuran, bukan handak terkenal, bukan handak disanjung-sanjung orang, tapi niat kita ingin mengimbangi mereka-mereka yang tidak sepaham dengan kita. Kaya itu nah. Nah, makanya kita tuh tujuannya seperti itu, bukan di media sosial handak bacakut papadaan. Itu kada rami. Kita ni nah sudah sama, sama pada katuju maulid, sama pada katuju zikir, sama pada katuju salawat. Jangan bacacakutan sama pada kita. Nang musuh kita tuh banyak. Ada orang yang sengaja mengejek agama Islam. Ada orang yang bahkan macam-macam, lihat di komenan-komenan tuh rajin. Kadang-kadang rahatan siaran live streaming kaya ini ada nang mengomen, "Selamat memperingati hari mimpi sedunia." Isra Mi'raj dipadahkannya mimpi. "Selamat memperingati hari mimpi sedunia." Han purun haja inya maucapi di medsos. Kan kaya itu tuh. Makanya pian, ayo pian nang handak tampil di medsos, membantu dakwah Nabi, bujur-bujurlah sebarkan manfaat. Cari video-video yang manfaat, jangan cari video yang sifatnya kontroversi. Itu menambah mauk itu. Menambah mauk. Nah, makanya hati-hati banar. Jangan sampai waktu kita ini terbuang sia-sia. Hanya menggunakan, hanya dihabiskan untuk adu domba, hanya dihabiskan untuk melayani nang kada rami kaya itu. Coba kita bujur-bujur dakwah kaya itulah. Nah, dah kembali ke pembahasan dulu. Jadi saat di mana Nabi berat menyampaikan dakwah, dapat dukungan dari dua orang ini, tanyanyaman jua Nabi kita. Pas badua ini hilang, uma ai barat banar sandangan Rasulullah. Sebagaimana ini pun terjadi, terjadi. Dulu Abah Guru Sekumpul pernah bacaramah. Dalam caramah sidin, sidin mengisahkan bagaimana perjuangan sidin dalam dakwah ketika paman sidin masih hidup dan Guru Ibad masih hidup. Guru Seman Mulia masih ada, tanyaman Abah Guru. Guru Badarudin masih ada, tanyaman sidin. Kenapa? Mereka-mereka ini menjadi pelindung, menjadi tameng bagi Abah Guru. Bila ada nang pina wani macam-macam, Guru Saman turun. Guru Saman tahu ai kalo pian, Guru Saman, bila sakali sidin mancileng mata, dada nang waninya lagi bakutik. Siapakah, siapakah? Tuan Guru kah? Bila Guru Saman mancileng, diam jar Guru Saman, diam tu pang barataan. Haibahnya nang kaya singa. Masih hidup Guru Saman, nyaman Abah Guru. Kada tapi ada nang mahantami itu, kada tapi ada. Guru Ibad masih hidup, nyaman jar sidin aku. Bila ada ja nang pina macam-macam, karena Guru Ibad ahli dalam hal umum, pemerintahan khususnya. Guru Ibad ahli banar. Bila ada nang pina macam-macam, Guru Ibad menuruninya. Pas badua ni hilang, sudah kadada lagi, Guru Saman meninggal, Guru Ibad meninggal, barat am sandangan sidin. Akhirnya yang dihantam tu kiri kanan, muka belakang, atas bawah urang bahantam. Macam-macam hantamannya, mulai dari caci maki sampai difitnah, sampai disambati macam-macam lah. Itu kanyang dah dimakan sidin kaya itu. Sampai nang pernah dicemarkan nama baik sidin, dituduh bajualan napa-napa tu. Masuk koran, dituduh nang kaya itu, sampai polisi menawarkan proses kah bah, proses kah bah, kada jar sidin. Inya gin handak makan jua. Han, akhlak urang wali. Bujur-bujur maamalkan ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik lawan urang nang berbuat jahat. Nyata-nyata tu urang tu mencemarkan nama baik sorang. Polisi sudah menawarkan karena ini melanggar pasal di kepolisian, tapi guru tetap ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Rasulullah memaafkan bila urang tasalah lawan pribadi sidin. Guru kaitu jua. Memaafkan orang lain yang mencaci maki diri beliau. Sidin kada maanggap itu. Fitnah kada diherani sidin. Nah, kita sebagai pecinta beliau, apa yang kita turuti dari beliau? Sejauh ini kita mencintai Abah Guru, apa yang sudah kita turuti dari kelakuan sidin? Apa bisa kita berbuat baik kepada musuh? Ayo, jawab masing-masing. Bisalah kita berbuat baik wan musuh? Apalagi binian nih, pendendam banar pian. Binian bisi sifat pendendamnya kuat, apalagi urusan cinta. Binian tuh kada main-main. Sampai handak mati bawasiat lawan anak, "Nak," jar, "bila mama mati, lanjutkan permusuhan mama dengan umanya Adul." Minta maaf umanya Adul lah, ini daripada contoh aja pang. "Kanapa, Ma?" ujarnya anak, "maka dilanjutkan permusuhan wan umanya Adul?" "Umanya Adul itulah bibinian nang maambil abah ikam." Han, permusuhannya urusan cinta tuh sampai ka mati kada barilaan. Jangan kaya itu, Bu ai. Sudahlah, mun laki itu babini pulang, rilaakan haja. Kada usah pian ribet, pian disayanginya, bini lain disayanginya jua, apa susah? Ayo belajar dari sekarang, Bu Ibu, menata hati supaya bisa ringan menerima itu. Setuju, Ibu-ibu? Tatap ai kada. Ya Allah, ya Rabbi, Ibu-ibu. Nah, memang kaya itulah orang dakwah, berat pian. Ketika nang melindungi ni ada, bah, nyaman aja pian. Mun kaya ulun ni masih nyaman berdakwah pian. Ya, bolehlah dikatakan dakwah, kisahnya barang dakwah nih. Padahal kikira jauh pang dari kata definisi dakwah sebenarnya. Ya, bolehlah dikatakan dakwah lah intinya supaya orang faham. Ulun berdakwah masih nyaman. Kenapa? Nang melindungi ulun masih ada. Guru ulun masih hidup. Mama abah ulun masih hidup. Guru ulun di mana-mana masih hidupan. Alhamdulillah, sampai hari ini yang meninggal kawa dihitung jari. Masih banyak yang hidup. Kalau kita ada masalah, guru kita langsung turun tangan. Maapa turun tangannya? Apakah mahantam urang nang mahantam kita? Kada, guru kita mahantam kita. Justru guru langsung mahantam ke kita bila kita ada masalah. Eh, ya Nur, tuh apa itu? Ikam kenapa nang kayak ini? Mestinya ikam harus kayak ini. Itu kita bisi guru. Alhamdulillah, masih banyak penasehat, masih banyak pelindung. Mama abah masih hidup kedua-duanya. Mintuha pun dari bini ulun nang pertama masih hidup kedua-duanya. Pak, tadangar bini pertama lo cagat aja. Apa gerang? Hah? Kada, buai tuan guru tu wajar haja babini banyak. Kanapa tuan guru tu wajar babini banyak? Sidin urang bailmu, maulah anak paham adabnya. Kada nang sing kujak-kujak pang. Urang babacaan. Jadi anak nang terlahir dari benih tuan guru, calon anak-anak soleh insyaallah. Kaya itu, makanya dukung guru babini banyak tu didukung. Itu, ini tuan guru babini disariki bapak. Akur aja kah mun guru babini banyak? Akur apa kada? Guru, lain laki pian, guru. Guru babini banyak, akur kah kada kah? Nah, pacah suara. Kali lagi nah, guru babini banyak, akur kah kada kah? Pian manyambar kada tu apa hubungannya wan guru? Bakula kada, badangsanak kada, basapupu kada. Apa malarang sidin, nah manjujur sidin, maungkusi sidin, tanggung jawab sidin, apa pian nang sarik? Mudil banar. Ya Allah, bibinian, binian. Urang babini dua halal dipermasalahkannya. Ya am tu, wayah apa lagi sadar bubuhan pian ni? Ulun tu buai handak melihat pian ni ahli surga barataan. Di antara jalannya senangkan hati laki pian. Dan laki itu kesenangannya paling sanang ya dibiniakan. Hakun aja kah, Bo? Ayo hadah, karas-karas aja dah, mauk banar nih. Ulun alhamdulillah masih banyak bisi pelindung, masih banyak. Tapi kalau Rasulullah, siapa yang melindungi lagi sidin? Waktu itu tuh, abah mama sidin dada lagi. Mamarina sidin meninggal, Sayyidah Khadijah meninggal. Ayo, bayangkan pian, berat dakwah Nabi. Kalau kita ada masalah, curhat lawan mama abah. Curhat lawan paguruan. Alhamdulillah, masih banyak kaya itu nah. Tapi Rasulullah beratnya minta ampun. Nah, ini terjadi sebelum kejadian Isra Mi'raj. Maka manusiawi, manusiawi Nabi kita pun ada rasa sedih di hati. Lalu kemudian pada tahun berikutnya Allah Ta'ala memberikan perjalanan yang cukup panjang. Jarak tempuhnya cukup panjang, tapi ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Perjalanan ini yang kemudian membuat hati Nabi luar biasa bergembira. Puncak kegembiraan baginda Nabi setelah bertemu dengan Allah Ta'ala. Wa ba'da Isra'in urujun lis-sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Pas Nabi sudah selesai Isra, Nabi naik ke atas langit, Nabi pun berdapat dengan Tuhannya yang bercakap-cakap kepadanya. Tidak ada nikmat yang paling nikmat di atas nikmat yang paling nikmat kecuali bertemu dengan orang yang menciptakan nikmat, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badapat Nabi kita wan Allah. Plong. Semuaan plong. Kadada lagi beban pikiran macam-macam karena sudah badapat nang ampunnya diri saurang. Tapi sebelum tadapat itu diuji. Berat ujiannya. Makanya bisa kita simpulkan, tidak mungkin bisa orang itu makrifat kepada Allah kecuali melewati tahapan ujian demi ujian, ujian demi ujian, baru nantinya akan ditembakkan nur makrifat ke dalam hati orang tersebut. Kalau pian kada bisa diuji, jangan mimpi handak jadi wali. Jangan mimpi dapat makrifat mun kada diuji. Han, nintu tu Nabi jadi uji banar, barat banar ujiannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Pas sudah Nabi badapat Allah Ta'ala, uma nyamannya. Nah, kaya ini nih kita nih barataan kahandak jua. Kita nih hidup di dunia mauk. Dunia nih tempatnya mauk. Ad-dunya darul balwa. Dunia nih tempatnya kada nyaman. Dunia nih tempatnya mauk. Di dunia nih tempatnya masalah. Kadada hidup nang kada bamasalah. Dunia nih tempatnya mauk. pas kita istirahat di mana? Di alam barzakh. Itu mulai istirahat kita. Dunia ini tidak ada kata istirahat. Makanya orang wali itu ketika beliau hidup di dunia, mereka sengaja gas laju-laju. Tujuannya untuk apa? Menikmati kenikmatan yang dikumpulkan uyuh di dunia ini nah. Uyuh mengumpulkan di dunia, dinikmati kena di alam barzakh. Itu orang wali sadar bujur nang kaya itu. Itu dulu Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Sewaktu awal beliau merintis Pondok Pesantren Dalwa, itu beliau merintisnya dalam keadaan susah payah. Gali lobang, tutup lobang, hutang sini, lunasi, behutang lagi di sini. Lunasi lagi di sini, hutang lagi di sana. Kaya itu tarus. Ujian bagi Abuya. Sulit mendapatkan duit demi berdirinya sebuah pondok yang berdasarkan isyarat dari Nabi Muhammad. Abuya itu mendirikan pondok karena mimpi Rasulullah. Rasulullah memberi jam tangan kepada Abuya. Nabi memberi jam tangan kepada Abuya Habib Hasan. Lantas beliau bertemu dengan Said Muhammad Al-Maliki Makkah. Said Muhammad mentafsirkan, "Wahai Hasan, ente sebentar lagi akan punya pondok pesantren yang nanti pondok pesantren ente akan besar." Itu makna mimpi Nabi memberikan galang jam lawan Abuya. Nah, orang wali itu kaya itulah, maulah pondok kada asal-asalan. Kaya itu orang wali itu, masya Allah, luar biasa. Pas sidin sudah mulai imbah tamimpi itu, mulai ada jalannya. Di mana jalannya? Ada orang handak mawakapakan tanah. Tapi tanah itu harus didirikan pondok pesantren. Urang ini sebujurnya kada meunjuk lawan Abuya, tapi diunjuk kepada Kiai Humaidi ngarannya. "Kiai, maukah Kiai kami serahkan tanah?" Jar Kiai tadi menjawab, "Aku mau-mau haja menerima, tapi aku curhat dulu lawan Kiai Hamid Pasuruan. Bila jar Kiai Hamid ambil, aku ambil tanah ikam tuh. Jar Kiai Hamid jangan, aku kada maambil." Tulak Kiai Humaidi wadah Kiai Hamid. "Kiai, tuh ada orang maunjuki tanah, urang manyuruh maulah pondok. Paskah gasan ulun, kada kah?" Jar Kiai Hamid, "Napa?" "Tanah itu, wahai Kiai, bisa kuat kalau dipegang keturunan Nabi Muhammad. Kalau kada keturunan Nabi Muhammad, kada kuat memegang tanah itu." "Inggih," jar Kiai Humaidi, "berarti intinya ulun kada pas." "Ya," jar Kiai Hamid, "kada pas ikam." Akhirnya diserahkan. "Pak Haji, ulun kada kawa narima tanah ini, karena jar Kiai Hamid ulun kada pas, nang pas Habib. Cari ja Habib siapakah, asal Habib." Maka orang sugih ini pun tatamu dengan Abuya. Pas Abuya kemudian diserahkan tanah itu, Abuya pun mendirikan pondok pesantren Dalwa. Sebelum itu beliau mimpi diberi jam tangan oleh Nabi Muhammad. Hati kenyataannya. Mimpi Rasulullah berapa puluh tahun yang lalu sekarang jadi kenyataan. Dalwa menjadi pondok pesantren, salah satu pondok yang terbesar ada di Indonesia. Santrinya mulai tingkat rendah sampai atas sudah lebih daripada 15 ribuan. Besar, mewah, megah. Keluarannya, alumninya, masya Allah. Ini kita di Banjar nih banyak alumni-alumni Dalwa, masya Allah, barokah ilmu mereka. Luar biasa. Itu berkat apa? Pimpinannya sebelum mendirikan mimpi bertemu Rasulullah. Tapi lihat perjuangan sidin mendapatkan itu. Diuji, mendirikan pondok, gali lobang, tutup lobang, gali lobang, tutup lobang. Hari-hari nang kaya itu. Tapi sidin semangat menjalani itu. Nah, sampai sidin handak meninggal berucap, "Wahai anak-anakku, Abi memang susah membangun pondok. Tapi percayalah kalian." Itu anak sidin semuanya kumpul. Ya Abuya Habib Zain, ya Habib Segaf Baharun, dan adik-adik beliau yang lain. Semuanya kumpul. "Percayalah, setelah Abi wafat, kalian tidak akan susah mencari uang. Karena Allah akan gerakkan para donatur-donatur berdatangan untuk membantu pondok ini." Dan itu jadi kenyataan. Kada lapah kada orang mencari duit. Seminggu, kata Habib Segaf, berapa menggaji tukang? Seminggu itu pengeluarannya berapa? Tapi itu mudah duitnya didapat. Itu berkat karomat Abuya. Beliau bisa dapat seperti itu karena melewati ujian demi ujian, ujian demi ujian. Ingat, tidak ada orang sukses yang tidak menjalani proses. Semuaan orang sukses pasti menjalani proses. Ini lihati Pak Arifin nih. Mun kadada proses, mana mau jadi wakil wali kota? Proses sidin. Proses sekolahnya nang kaya apa, jenjang pendidikannya seperti apa, ujian di tengah perjalanan seperti apa, lalu mencalonkan diri ujiannya nang kaya apa, sudah jadi pulang ujiannya nang kaya apa, macam-macam tak. Nya masyarakat ni ngaran otak kada sama, macam-macam ai pikiran. Bila sudah ada napa-napa aja bisa pemerintah hantup buhannya. Kaya itu tuh pang. Nang ini nih gara-gara pemerintahan nih jar, han pemerintah lo layaunya. Itu memang risiko ujian. Karena manusia tuh memandang dari sudut pandang yang berbeda. Kada mau pian disamaakan, makanya jangan mimpi hidup ini hendak dicintai semua manusia. Jangan mimpi ada orang yang cinta lawan kita dan pasti ada orang yang benci lawan kita. Jangan mimpi pian hendak dicintai orang berataan. Banyak guru ai jar nang katuju lawan pian. Ingat, nang sarik gin banyak. Banyak nang sarik. Kaya itu. Jadi jangan petantang petenteng kita. Mentang-mentang urang banyak katuju lalu kita sekahandak bakalakuan, kada. Urang nang kada katuju gin sing banyakan. Banyak itu pian dicari-carinya kesalahan kita di mana. Di mana inya mendangarakan caramah tuh kada mendangarakan nang bujur, di mana nang pacang tapalatik salah di situ tataknya. Karena bilanya sudah ditatak, sebarakannya ke medsos, geger. Kan kaya itu tuh pang gawian, naik followernya, naik subscribernya. Kan kaya itu tuh pang gawian maadu domba tuan guru lah. Jangan kaya itu hidup. Kan? Makanya jangan mimpi pian dikatujui orang berataan karena manusia itu memiliki sudut pandang tersendiri. Rancak ulun mangisahakan. Manusia itu karancakan gawiannya katuju manilai orang, katuju manyalahakan orang. Manusia itu mudah mengoreksi orang lain, tapi terlalu susah untuk introspeksi diri sendiri. Itu manusia. Ya jar ulun nang kada kisah tuh Sayyidina Luqman Hakim lah, mun kada salah tuh. Lalu pakai keledai, sidin manunggang, nya anak manarik. Lalu di kampung, bah jar orang kampung bungulnya orang tuha, kakanak halus disuruh narik, kada pintar lalu-lalu. Nah salah jar sidin, aku turun tuh ai, ikam naik. Naiknya anak, sidin narik. Nah jar urang bungulnya kakanak, orang tuha disuruh bajalan. Salah pulang. Naik tuh ai jar sidin, kita badudua haja nunggang keledai nih. Tunggang badudua, lalu di kampung kada tahu di kendaraan halus dibuati badua. Salah pulang jar sidin, turunan kita badudua. Turun badudua, nah jar urang bungulnya ada kendaraan hakun bajalan. Ampat macam digawi sidin salah barataan. Ayo pang pian pikirakan sampailah pian nyimpulakan tak. Itulah manusia. Kaya apapun bujurnya kita, amunnya kita berada di pandangan pembenci kita, pasti inya kada katuju. Biar nang kita sampaiakan bujur, inya kada katuju. Amunnya pian tuh nah mendangar urang bapandir, tapi urang tuh katuju lawan ulun, pasti nang pian dangar pujian-pujian kepada ulun. Urang katuju lawan ulun, bah Guru Yanur tuh urangnya kaini kaini, bagus nang kaini nang kaini. Karena pian tapandir lawan nang mencintai ulun. Coba pian bapandir lawan pembenci ulun, pasti ulun dihapaknya. Wah Guru Yanur tuh bacaramah apa pang kisah paalimnya ha. Apa pang bila bacaramah anu layau, kena anu lanji nang disambat. Nah, itu karena kenapa? Karena inya benci. Maka nang dikisahkannya pun pasti nang jahatnya. Kaitu tuh, paham lah pian? Intinya hidup ni napa yo? Jangan mendengari urang. Mauk-mauk pian mikirakan orang, biarkan anjing menggonggong, kita tarus haja bakunyung. Kada usah minik-minik mikirakan orang. Kalau pian mendengarakan pandiran orang, wayah mana pian maju? Wayah mana pian jadi orang sukses? Kalau pian mendengarkan ocehan orang, justru ocehan orang itu jadi tolak ukur pian. Oh, orang menyambati aku di sini, berarti aku nih harus kaini berbenah diri, kaitu. Itu jadi cambuk supaya jadi orang sukses. Paham lah pian? Ingat, kesuksesan tidak akan didapat kalau tidak melalui proses. Orang yang sukses tidak akan pernah sukses kalau tidak menjalani proses. Ingati itu. Abah Guru Sakumpul kenapa jadi orang hebat? Proses. Dididik paguruan sidin, dididik mama abah sidin, dididik paninian sidin, khususnya nang mendidik Guru Bangil, khalwat dimasukakan guru, keluar khalwat dibimbing guru, membuka majelis atas restu guru, sabarataan gerak-gerik dibimbing guru, wajar sidin jadi orang sukses. Kaya apa amaliyah sidin, kaya apa mujahadah sidin, wajar jadi sukses karena sudah melewati Proses. Pertanyaannya, kita ni kaina jadi apa? Ini nang pertanyaannya. Kita nih handak jadi apa? Profesi kita beda-beda. Apa kita bisa jadi orang sukses seperti beliau? Beliau orang yang dapat husnul khotimah sudah. Berapa juta manusia mendoakan sidin, itu orang sukses. Kita nang kaya kaini wayah ini, ulun nang kaini bapakaian pina mawali. Pakaian, pakaian wali, ya walaupun kalakuan masih lali. Tapi kalakuan pakaian ni memang mawali nih dilihat nah. Bagamis, baimamah, ayo, bamacam-macam ai. Anu artinya batasbih, bolang gonol, tasbih kaya bigi kaminting. Gonolnya kan pakaian mawali. Pastilah nang bapakaian kaini jadi orang sukses kainanya? Belum tentu. Orang sukses sebenarnya bukan diukur dengan ukuran dunia, tapi orang sukses sebenarnya diukur ketika ia dapat mengucapkan la ilaha illallah ketika sakaratil maut. Abah Guru tu contoh orang sukses. Rasulullah orang yang paling sukses. Abah Guru contoh orang yang sukses. Kita ni sukses kah kada kah kena? Itu dipikirakan tu. Jangan, Bu ai, maukur sukses tu lawan dunia tarus. Karancakan binian ni maukur bila sukses dunia haja. Bila banyak baduit, sukses jar laki tu. Bila laki kada baduit, kada sukses jar. Duit hajalah kunci kesuksesan. Duit tu, Bu ai, kada dibawa mati. Memang, tapi hidup kada baduit rasa mati. Tapi yang kita ingat kan duit kada dibawa mati, kan gitu. Kita ni nah pikirakan nah, Tuan Guru pastilah matinya husnul khatimah, belum tentu. Orang nang ahli sembahyang macam-macam manyunat pastilah husnul khatimah, belum tentu. Kita ni barataan masih misterius. Makanya nah, hidup di dunia ni baingat-ingat kaya itu nah. Baingat-ingat. Rasulullah sudah jadi orang sukses mencontohkan nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini. Kita kaya apa? Kita nang kaya apa kena ganalnya? Kita kemudiannya kaya apa tuhanya? Nah, makanya ulun tu, Pak ai, rancak dah manyambat bacita-cita. Ulun kada usah gin lawas-lawas hidup di dunia ni. Lapah, uyuh. Karena tadi sadar, ad-dunya darul balwa. Dunia ni tempatnya lapah. Ulun udah rancak ulun nyambat, mun Tuhan berkenan maambili ulun umur 40 tahun cukup. Mati ai lagi. Bapa balalapah hidup bapapanjang umur. Nyanyuk hidup di dunia ni pian, kalawasan. Apalagi mendekati kiamat ni, makinnya uyuh. Baik capat mati. Maguru ja pian basasambat kaya itu, bolehlah badoa capat mati. Dalam kitab boleh, boleh badoa minta capat mati mun kita hidup di zaman fitnah. Wahini zaman fitnah sudah, boleh minta handap umur. Boleh. Makanya ulun berdoa, ya Allah, 40 gin cukup ai hidup nih, kada usah labih. Nabi 63, Abah Guru Sekumpul 63, Guru Bakri 54, Guru Bakri bahari 54. Itu karena ucapan Abah Guru jua tuh. Pas Guru Bakri datang ke Sekumpul, handak mendirikan pondok Al Mursyidul Amin itu, ujar Abah Guru baucap napa? Bakri, ikam kudoakan baumur labih pada 50. Labih pada 50, sawat haja ikam malihat pasantren ikam maju. Kasyafnya Abah Guru jadi kenyataan. Al Mursyidul Amin sudah maju, umur Guru Bakri 54, meninggal beliau. Kasyafnya Abah Guru tuh. Sidin 54, Abah Haji Guru Zuhdi 48. Han, 48 meninggal. Ada guru-guru yang lain macam-macam umurnya. Nah, ulun minta 40 haja gin mati ai lagi. Kada balalawas. 23 April ini umur ulun 31. 23 April. Jadi 9 tahun ja lagi mati. Nah, kada balalapah ya lo. Nah, jadi nyaman hidup nih kada tapi mauk kada. Heeh. Amun jar guru bajalan bakuliling 7 tahun, jalani ja bakuliling 7 tahun. Ini bakuliling sudah parak 2 tahun, berarti 5 tahun ja lagi jatahnya. 3 tahun basisimpun 40, mati ai lagi. Itu makanya am sebelum 40 ni nah manggas banar handak babini dua tiga ampat to. Kena lah mun sudah 40 kan mati wara lagi, tampulu wagas ni nah, tampulu anom ni nah handak babini banyak. Jadi ibu-ibu, ibu-ibu dangari talinga baik-baik. Bila ulun babini dua, tiga sampai ampat, pian jangan takajut. Nah, jangan takajut dan jangan tumbur. Ngatakan jangan tumbur karena di medsos pe iyanya menyebarkan, ai jar bini Guru Yanur sakoleh nang ini jar. Binian tau begambar bedua wan ulun kan, andaknya di Facebook. Rami ja komen, ini sakolah ja bini Guru Yanur nang kedua. Jar. Dusta bu ai, itu nang ketiga ngintu. Ya Allah ya Rabbi. Han kaya itu bu ai. Jadi hidup ni bisi planning masing-masing. Bisi rumus. Sadar aja dunia ni tempatnya bala, tempatnya kada nyaman. Nah, makanya tampulu kita hidup gas tugas pokok kita. Apa tugas pokok kita hidup di dunia? Rasulullah kawa badapat Allah, kawa menikmati makrifat dengan Allah. Tugas kita di dunia kaitu jua. Sebelum kita mati harus dapat makrifat. Usahakan itu. Kaya apa kita dapat makrifat? Balajar. Maulah kada balajar. Guru-guru di Banjar ni banyak haja, baca tauhid sifat 20 banyak, mamindandui Tuhan kaya apa, kalakuan di bagamatan dibujuri. Kaya itu, bahari buntat, wahini jangan lagi. Bahari sumbahyang balang kambingan, wahini jangan lagi. Wahini balang hadangan guru ai, ja babangat ngarannya. Bahari balang kambingan, wahini ampih sudah. Bahari jarang ka masjid, wahini rancak ka masjid. Berbenah diri. Ini berbenah diri, ayo bebaik kaya itu nah, sama-sama kita bebaik. Ulun bagamatan beubah, ulun bagamatan bebaik. Banyak tugas dari guru yang menanti di hadapan. Makanya Pak, Bu, planning dakwah kami ini berat. Berat. Karena guru menggariskan dakwah ikam harus ke ini, harus ke ini. Jadi jangan pian kira kita ni berjalan asal-asalan kaya itu nah. Kita ni ada planning, ada rencana dakwah itu. Termasuk bagian daripada rencana dakwah ulun, setelah bilanya Ramadan ulun tu libur total. Itu memang dari guru kaya itu. Bilanya Ramadan ente stop. 11 bulan sudah ente dakwah, 1 bulan ente baamalan. Itu dari guru kaya itu resepnya. Nah, setelah Ramadan kita ada resep baru lagi. Kaya itu. Guru menyuruh memfokuskan dakwah di majelis haja. Majelis rutinan. Lalu jar sidin ikam kurangi, tablik-tablik tu dikurangi. Apalagi saprah amal, jangan lagi. Jar sidin nih. Nah, makanya ulun pengumuman salajur nah. Rajin-rajin ulun melelang selendang, payu haja 50 juta. Payu haja 25 juta, 10 juta gasan pembangunan. Minta maaf, imbah Ramadan ulun kada lagi. Bila handak saprah amal, balelang-lelang ulun kada narima. Bukan alasan apa-apa, karena menjalankan parintah sidin. Itu kada usah lagi. Mun handak jua pencarian dana, pintar-pintar panitia. Kaya apa guru jar? Bawarung amal siangnya. Imbah itu malamnya urang banyak takumpulan, warung amal masih, kaina hanyar bajual pinarang hati. Kaya itu aja gin, menjualnya dilarangi. Kaya itu, nah rajin 5.000, jual 10.000. Saigi hintalu tuh. Uma hintalu tuh lapah maulah tahulah. Mangaluarakan ngintu bilang mahajan itik mangaluarakan. Kada nyanyamanan, kak ja itik bila takaluar, kak, kak ja sakit. Sakit kaluar. Kada gagampangan, maka berapa igi nang kaluar ngintu. Han. Ayo jual 10.000 atau 15 kaya itu nah. Oke haja mun handak pencarian dana mangulilingakan selendang, tapi balelang kada lagi. Kenapa? Dilihat oleh sidin sudah. Aku lihati ja sidin mun dakwah di situ nyawa luput banar. Kenapa? Ilmunya sedikitannya. Orang fokus mencari duit, ya sudah, daripada ja bacaramah tuh. Jaka nang sakakali ha balelang tunggal kaya itu nah. Jadi kada usah gin jar sidin, aku mahandaki, ni gasan ulun lah, ulun kada nyalahkan urang. Urang handak balelang maraha, guru lain handak maisi acara lelang maraha, ni ulun, ulun kada nyambat urang. Ni ulun supaya tahu, karena ulun dangar dari asisten ulun, banyak banar nang maminta handak saprah amal. Nah, malam ini ulun jalasakan sudah, kada lagi narima saprah amal. Kaitu nah. Apa rajin jam 2 hanyar bulik saprah amal. Han, iya mun kana giliran bini tuha, mun takana anak anum kaya apa? Han, kaya itu tah. Kan kaya itu tuh, jadi anu dimamaklumi lah kaya itu. Ini memang planning dakwah, planning dakwah itu berat. Sampai memang ada dari guru menggariskan, amunnya kawa kena sampai waktunya ikam beulah pondok. Aja ulun tampung aja perintah sidin, munnya kawa inggih, kada kawa kada ai. Pokoknya ja ulun 40 mati. Itu aja. Mun Tuhan ngabulakan, tapi mun pian kena melihat ulun panjang haja umur, berarti Tuhan kada ngabulkan ta. Mun Tuhan ngabulakan 40 mati ai lagi. Munnya kada, ya berapa kah tasarah sidin ai. Esok gin jadi. Kada apa-apa jua. Esok Jumat malaran ai bebas siksa kubur. Ya lo, ada lo malaikat, "Man rabbuka?" Kada lagi, hari Jumat mati. Malam ini gin sama, ya lo, bulik nih mati. Nah, nyaman. Ya lo, ada nang handak mati lah? Pasti ada nang hakonnya. Ada nang handak babini lah? Mo, ada. Tapi bila ada lah nang handak mati, ada nang hakonnya, dua nih kita nih. Nah, inilah ma'asyiral muslimin. Jadi perjalanan Isra Mi'raj ini pada intinya perjalanan seorang hamba yang menemukan kepada Tuhannya, yang sudah batamuan lawan Tuhannya. Istilah kita dapat makrifat. Istilah kita nih, kalau Nabi kan batamuan langsung. Kalau kita dapat makrifat. Nah, tapi proses Nabi sampai itu melalui tahapan macam-macam. Diuji itu, diuji ini, diuji macam-macam. Kalau kita ingin dapat makrifat, maka harus menempuh ujian-ujian tersebut. Paham aja loko lah? Paham aja loko lah berataan lah? Ulun kada bisa memahamakan Allah Ta'ala jua nang ampun gawian. Dinto. Itu simpon dah berataan kaya itu. Pertanyaan terakhir, session terakhir ini, apakah ibu-ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Jawab, Bu, ini pertanyaan terakhir, bisnya ampihan. Apakah ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Ya sudah, kalau ibu tidak mengizinkan, kami mainkan cara kami sendiri. Ya Allah, maaf ulun Bu lah, minta rela Bu lah, bapandir kisah kaya inilah, mungkin hati pian tasinggung. Iyalah, Bu, mungkin ada pian sarik lawan ulun, tapi ulun handak batakun nah, ulun bakisah poligami, apa pian sarik lawan ulun? Jujur, sarik apa kada? Binian, sarik apa kada? Alhamdulillah. Munnya pian kada sarik, ulun berjanji tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami. Hidup poligami, bagus, Bu. Asal jangan laki ulun, gitu. Alah, ibu nih hidup-hidup mana wani meizinakan laki kawin. Cerita terakhir, Bu. Ini terakhir, terakhir cerita. Bisnya ampihan. Ulun ada bisi guru, bini sidin saikung asalnya. Lalu bini sidin ni tamimpi Rasulullah. Ujar Rasulullah, kawinakan laki ikam lawan muridnya nang bangaran si Anu binti si Anu. Maka bini guru ini bangun guring langsung manyuruh lakinya mangawini anak murid tadi. Jadi guru ni pun kawin. Walaupun sakit perasaan bini pertama, tapi ini perintah Rasulullah. Biarlah hatiku yang sakit, yang penting aku dapat ridhonya Rasulullah. Nah, itu kisah guru kita. Nah, ulun takunakan wan ibu-ibu. Kalau ibu hidup ini mau kada mimpi Rasulullah, Bu? Mau. Seandainya Nabi masuk dalam mimpi pian, tapi nyuruh pian ngawinakan laki, pian mau apa kada? Bagus. Bibinian mau mangawinakan atas perintah Nabi Muhammad. Karena itu pertanda bibinian kita lebih cinta kepada Nabi Muhammad. Kada apa-apa melepaskan laki, artinya laki dibagi lawan orang, yang penting dapat ridho Nabi Muhammad. Bagus, Bu ai, nang kaya itu. Kami sudah tahu jawabannya. Alhamdulillah, pesan ulun kepada lalakian, kencangkan doa pian kepada Allah agar bini pian tamimpi Rasulullah. Dan Rasulullah mimpinya itu menyuruh bini kita mengawinakan kita. Nah, itu semoga, semoga. Kenapa, Bu? Apanya aja? Kada dengar ulun. Maaminakan banar. Siapa? Pak Arifin. Hati-hati, Pak ai, bulik ka rumah nih pian. Pak Arifin jadi tersangkanya kaya apa? Ibu-ibu nih. Allahu Akbar. Kada apa-apa, sidin sebagai wakil wali kota kan turut bergembira, di mana masyarakatnya bahagia, beliau pun ikut bahagia, kan kaya itu. Bah, ibu ni jua. Nah, itu ja baik kisah paampihannya. Jadi pasan wan lakian, kencangkan doa buhan pian. Mudahan biniku tamimpi Rasulullah. Mudahan biniku tamimpi Rasulullah. Tapi mimpinya Rasulullah mau menyuruh mengawinakan kita. Nah, kaya itu. Inya kada kawa bakutik lagi bila Nabi nang menyuruh. Mun tuan guru ha maanyak-anyaki nang kaya ini, tatap jawabannya hakun kada, Bu? Nah, iyalah. Jadi Rasulullah aja kuncinya lagi. Nah, itu aja nang disampaiakan, mudahan pian kawa manyimpulakan sorangan, ulun lapah dinyimpulakan. Jadi pian aja nyimpulakan sorangan, inilah nang ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, minta ridha minta halal, zahir batin dunia akhirat wan pian barataan. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal. Kabul barataan hajat. Nang mana tahutang mudahan lakas lunas. Nang mana garing mudahan lakas ampih. Nang mana balum kawin lakas kawin. Nang mana balum baanak lakas bisi anak. Nang sudah bisi anak, anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman. ببركة النبي وأهل بيته، وبحرمة شهر شعبان، وببركة الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجاري. آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.